Bingung banget ini vlog apaan karena durasinya nggak ada 1 menit. Oke guys, jangan bingung-bingung, pokoknya mari kita OTW. Ini kita sudah di jalan dan ujuk-ujuk kita sampai di tempat tujuan. Tapi ini kemana ya ngomong-ngomong? Wes pokoknya ikutin saja lah ya guys. Jajari jajan. Keluar rumah kalau nggak jajan itu nggak afdol ya teman-teman. Nah, di sini jajannya aku tinggal ngambil aja karena tadi udah pesen duluan. Terus es lagi. Nah sedangkan di sini kalau esnya aku langsung beli, langsung tak tungguin ya guys. Oh iya, di sini kita juga mampir ke counter dan ternyata barang yang kita mau beli itu nggak ada ya teman-teman. Karena udah sore banget jadi kita memutuskan untuk pulang, dan sebelum pulang kita beli ini dulu. Iya, kita beli ayam chicken. Oke, videonya sudah habis guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.